Dyma fideo byr i ddangos sut i gyflwyno sylw ar gyflwyniad safle ymgeisiol. Mae'r map hidlo safle cychwynnol yn dangos statws yr holl gyflwyniadau safle ymgeisiol sy'n dilyn yr hidlydd safle cychwynnol. Gweler y tiwtorial gweld y gofrestr safleoedd ymgeisiol i weld sut i ddefnyddio'r map rhyngweithiol. I weld safleoedd sydd wedi hidlo allan yn y cam hidlo safle cychwynnol, cliciwch ar y pennawd Safleoedd wedi hidlo allan. I weld safleoedd fydd yn symud ymlaen i'r cam nesaf, cliciwch ar y pennawd Safleoedd i barhau i'r cam asesu safle manwl. I wneud sylw a safle, cliciwch ar y swigen siarad las wrth ymyl ID y safle a dilynwch y camau i gwblhau'r ffurflen gynrychioli ar-lein. Diolch.